What? All right, let's go. Your father neck long sotey the first day wey you try drink Peak milk, before I reach belle sour. Yeah. Okay. Wow. You be just sit. Okay. Now, yeah, calm down, calm down, calm down. Let's hear from you. Okay. Your father foolish to the extent wey be say, tell am say, "My brother, abeg let me go. No be everybody need me." Oh yeah. Before now, I bin dey think say dem dey use people destiny dey get rich, but when they carry your father destiny go balawo, you no fit buy matches. This boy na fool. Okay. Say na 35 naira, you be idiot. Okay. All right, let's go. Let's go, let's go. I no talk say your pa no get future, but your skin color bright pass am. See her skin color, leave my skin color. No touch my contestant. Ah, omo, everybody don brutal o. If you curse my contestant, you go come out. Say you see wetin I tell people, you go come out. You see wetin I tell person? I just dey advise you. Oya, let's go. Your father foolish sotey, eh? If dem dey deposit foolishness for bank, no bank go fit contain him foolishness. Wow. Even First Bank. You no dey add to the joke. Okay. Remind me, when your grandpa die, dem no go invite your papa because dem go pay a transport go house. Come. Mo just catch cruise. Mo just catch cruise. Angel, come. Oya, mo dey go, mo dey go, mo dey go. All right. My love. Mona look this girl well. Una know why she wear big shirt today? She dey try calm down the body odor. Sister. Let's go. This guy broke sotey when he dey waka for road, beggar see am dash am money, say we rise by lifting others. Oya, let's go. Listen to me. How much be this? From the money wey beggar give me, I invest am. I still get sky left, and I go like help others.